Na zaangfahnak kha ka hmuh lai. Na zaangfahnak kha ka hmuh lai. Nangmah duh bangin ka ser ko. Nangmah duh bangin ka ser ko. Nangmah lawngte kan dawt ko lai. Nangmah lawngte kan dawt ko lai. Ruahnak lungṭha na run ka pe. A thiang khua kha ka muter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law. Na um na kei ca van a si. Bawipa nangmah nih na kan dawt. Bawipa nangmah nih na kan dawt. Misual mi kha nang ca kan si. Misual mi kha nang ca kan si. Thanuam in nangmah lei kan hoi. Thanuam in nangmah lei kan hoi. Na lawmhnak hmai kha ka hmuh lai. Na lawmhnak hmai kha ka hmuh lai. Ruahnak lungṭha ka run ka pe. A thiang khua kha ka muter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law. Na um na kei ca van a si. Lawmhnak phundang tam hmanh sehlaw. Lawmhnak phundang tam hmanh sehlaw. Pangpar ṭha kha hmu hmanh ning law. Pangpar ṭha kha hmu hmanh ning law. Ka thlarau hlau tu ah zeihmanh. Ka thlarau hlau tu ah zeihmanh. Na zaangfahnak bantuk um lo. Na zaangfahnak bantuk um lo. Ruahnak lungṭha ka run ka pe. A thiang khua kha ka muter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law. Na um na kei ca van a si. Nangmah lo in ceunak um lo. Nangmah lo in ceunak um lo. Ka lungchung kha a ceutertu. Ka lungchung kha ceutertu. Vawlei harnak ceuter ko tuah. Vawlei harnak ceuter ko tuah. Lawmhnak vialte nang ta an si. Lawmhnak vialte nang ta an si. Ruahnak lungṭha ka run ka pe. A thiang khua kha ka muter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law. Na um na kei ca van a si. A sunglawi tukmi hringtu nu le ni dam tein a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian a min thiang kan thangṭhat. Tuni hi kan zapi nih kan hngalhmi a si bantukin hringtu nu le ni, hringtu kan nu le hna caah thluachuah halpiak ni le upat pek ni a si bantukin hringtu kan nu le vialte upatnak kan in pek hna. Zaangfahnak tein biakinn leng lei deuh i a hun i tet deuhmi kha hmailei ah ṭhutnak te um ko caah ningzah lo tein Khrihfa upa an um, um si cun hruainak tein ka lei te zong hin ṭhutnak um tite kha thawng hun thanh ta kan in duh hna. Kan bulletin kan hun zoh ta lai. Kan bulletin chungah upat carelnak a dih tik i pangpar tonhnak kha HBC zung staff si loin HBC kan mino hna an rak si te lai i cu a dih tikah pakhat hlasaknak kha Siamah Miriam Hnem Ṭha Iang a rak si lai. A tangah khan Siamah Miriam Iang Ṭha Hnem tiah aa timi kha laksawng peknak hlan deuh a si lai i a min te zong kha kan hun pelh sual caah Siamah Miriam Hnem Ṭha Iang tiah nan kan remhpiaknak lai zaangfah kan in nawl hna. Cu a dih tikah laksawng peknak ah khan Sangveng kip i chairman sinah kan senior pastor Reverend Dr. Thawng Hlei Thang nih peknak le caan hmannak kha a hun kan ngaihpiak lai i a dih tikah amah nih thlacamnak a peh beh te lai. Cu karlak te ah hun tanh ta le hun chim kan duh rihmi cu pangpar tonh lio ah khan cun kan hun dir lai na tein an kan tonh dih khan kan ṭhu ta cio ko hna lai. A ruang cu saupi dir zong a lungmitmi kan um sual lai caah kan ṭhu hna lai i thlacam lai tu khan kan senior pastor hruainak in hringtu nule vialte dirnak tu kha kan hun ngei ṭhan te hna lai. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih aan pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. Aa thleng lengmangmi thil sining chungah le aa thleng lengmangmi ni le khua caan chungah aa thleng bal lomi a dawtnak in a kan daw zungzaltu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah hin Bawipa kanmah tein kan nunnak hi ahohmanh nih kan i uk in kan i sauter in kan i tawiter kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na kan dawt tuk caah nangmah nih kan nunnak hi na kut chung te ah na kan chiahpiak i nangmah thangṭhat kho dingin nunnak na kan hlanh lawng si loin kum khat voi khat caan sunglawi Khrihfabu nih a hrihmi hringtu nu le ni tiah hringtu nu le hna upat kan peknak hna ni le caan le an caah thlaza campiak ni thluachuah halpiaknak caan chunglawi zongah nangmah thangṭhat kho dingin caan na kan sersiam piak caah caan a kan petu lam a kan hruaitu Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat. Lianngan bik kan Pathian Bawipa, tuchun caan ah kan nunnak kan sining dihlak na kut thiang ah kan in chanh. Lianngan bik kan Pathian Bawipa, kan sining aa dan cio bantukin kan tuar inmi siseh, kanmah le kan dirhmun cio ah hin Bawipa, aa dang ciomi sining he na hmaika ah kan rak ra cang. Na biakinn thiang kan panhnak thawngin lung aa lawmmi hna zong nih kan lunglawmhnak hi Bawipa thawngin a si ti hi kan hngalh chin i lungrethei khuaruahhar vansang in ummi hna thilritmi hna zong nih Bawipa kan kir lei ah zaang tein le Bawipa lunglawm tein hnangam tein kan kir cio khawh nakhnga hi kan pumhnak vialte hi kan caah thluachuah kan pe law hmailei kar kan hlannak vialte zongah nangmah dawtnak ruat bu tein le nangmah nunnak chungah kan nun chia bu in nunzia a thiammi nangmah zumtu vawlei a tei khotu kan si cio khawh nakhnga kan nunnak kan sining vialte na kut thiang ah kan in chanh. Hi bia vialte cu a kan tlenhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. campiak tawn. Ka campiak tawn. Ceunak thawngṭha lam cu ka zulh nakhnga Bawipa dawtnak zum in van inn dawhlei ka panh. Cu hmun ah ka nu ka ton ṭhan te lai. Kan nu tla cun thei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te thei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmhnak caan sung a si te lai. Kan nu tla cun thei ṭhan lai ka ngei ko. Vawlei a nun lio i a mithmai panh te nih hnangamnak le lunglawmhnak a ka pek. Van siangpahrang bawi cu thla in a thangṭhat tawn. Vanmi hmanh nih ngaih an duh tawnmi hla. Kan nu thla camnak cu hei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te hei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmhnak caan sung a si te lai. Kan nu thla cam hei ṭhan lai ka ngei ko. Vawlei cu kaltak in Vawlei cu kaltak in sui luchin a co cang. Luchin a co cang. A bawipa caang chungah aa din cang lai. Aa din cang lai. Lawmhnak ni zing khat ah Lawmhnak ni zing khat ah a ka don lai ka hngalh. A ka don lai ka hngalh. Khi daihnak le dawtnak inn nuam ah khin. Nuam ah khin. Kan nu thla camnak cu thei ṭhan lai ka ngei ko. A aw nem te thei ṭhan lai ka ngei ko. Kei ca lawmhnak caan sung a si te lai. Kan nu thla cam thei ṭhan lai ka ngei ko. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Si ahcun atu cu hringtu nu le hna upat pek carelnak a si lai i zaangfahnak tein pa vialte le cun chungkhar a ngei rih lomi nu le hna kan far le hna chim duhmi cu chungkhar a ngei lomi kan far le hna kha nan umnak hmun tein nan rak dirnak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Keimah nih ka rel ko lai i zapi zulh kha kan i ruan deuh lai lo caah kan dihlak aiawh in keimah nih ka rak rel lai. Aw zaangfahnak tein ka vun chimmi a fian deuh lo sual ah pa vialte le chungkhar a ngei rih lomi kan far le nu makha a fawinak cun va ngeimi fa ngeimi paohpaoh khan nan kan ṭhut piak lai i a tangmi kan dir dih lai. Kha zapi aiawh in ka hun rel lai. Pale le fale nih hringtu nu le ni ah nu le upat peknak ca. Nu le hi nunnak lungthin in kan dawt hna lai. Nu le hi kanmah le kanmah kan i dawt bantukin kan dawt hna lai. Nu le hi biadawh, biathlum, bianem in chawnbia hna u sih. Nu le hi an zawn ruat hna u sih. Nu le hi upat pe hna u sih. Nu le hi kan i lawmhnak ah canter zungzal hna u sih. Nu le hi thangṭhatnak pe cio hna u sih. Nu le cungah zumh awk tlak tein um cio hna u sih. Nu le hi Pathian nih laksawng a kan pekmi a sunglawi tukmi an si. Nu le hi kan thisa kan pung cheubang bantuk an si. Hringtu nu le caah nangmah an hringtu na nu cu va serhsat hlah, a lung lawmhter law lawm tein um seh. Vawleicung dawtnak vialte lakah a thlum bik le a sung bik cu nu le dawtnak a si. Hringtu nu le hi Pathian nih thluachuah a pekmi hna an si. Hringtu nu le hi chungkhar caah lungthin laifang an si. Hringtu nu le hi vawleicung ah dawtu tam bik a ngeimi an si. Hringtu nu le hi kan vawleipi bantuk an si. Hringtu nu le hi dawtnak le zaangfahnak in mi a hip khotu bik an si. Hringtu nu le hi kan nunnak ah thazaang le ralṭhatnak tling a kan petu an si. Hringtu nu le hi fimcawnnak sianginn hmasa bik an si. A makmi le zei thil paoh a tong ngammi hi hringtu nu lungthin a si. Caantling in rian a ṭuantu le thlahlawh sang bik a hmutu hi hringtu nu le an si. An thlahlawh cu a thiangmi dawtnak a si. Hringtu nu le hi Pathian nih thluachuah a pekmi a man sang bik an si. Ahohmanh nih an man an niamter ngam lai lo. Vawleicung ah pa caah siseh, fale caah siseh, a sunglawi bik cu hringtu nu le hi an si. Hringtu ka nu hi Pathian theihtertu hmasa bik a si. Holh thiamtertu hmasa bik a si. Dawtnak vialte a laifang a si. Pathian a theimi nu cu a si a fak bal lai lo. Pa caah a ngaknu asiloah a nupi hi a ṭha bik a si ko nain a sung bikmi cu hringtu nu hi a si. Nu le caah biazai tlang hnih in chim ka duhmi cu nangmah cu ka nu na si, a dang an um lo. Ka nu, na hnuk thlum in na ka cawm, hnangam tein na ban cungah na ka hngilhter. Ka biang ah a thlummi dawtnak in na ka hnamh. Zeizong vialte a lonh dihtu cu ka nu nangmah na si. Hringtu nu le nan dihlak Pathian nih damnak le nunsaunak he lam in hruai in thlua in chuah cio ko hna seh. Kan i lawm zapi kan ṭhu hna lai. Tucaan cu hringtu nule vialte kha kan ṭhutnak tein kan rak dir hna lai i kan mino hna nih pangpar tonhnak kha an kan ngaih lai. Kan chim cia bantukin pangpar tonh ciami kha cu kan ṭhu ta ko lai i hlasaknak a hun dih tik i thla a kan campiak tik tu ah khan kan zapi te kan dirṭi ṭhan te hna lai. Na chuahsem ka in tuni tu chan tiang damnak le nunnak an petu Bawipa a min thiang cu thangṭhat le sunlawi um chin seh. Fale hna zohkhenhtu le dirkamhtu, cawmtu le lam hmuhsaktu, hringtu ka nu aw na sunglawi tuk e, fale ca na sunglawi e. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah tartlung tiang kan nunpi law techin fapar chan tiangin thluachuah za kan in hal piak hringtu ka nu. Nilin ruahsur le khuasik hrial loin fale ca na ṭuan na kawl. Rethei thaba in rian hrang phuntling ṭuantu ka nu. Fimnak le thiamnak tam ngei lo hmanh law Pathian sin thlaza cammi. Fanu fapa ca thluachuah hal piaktu ka nu aw na sunglawi e. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah tartlung tiang kan nunpi law techin fapar chan tiang i thluachuah za kan in hal piak hringtu kan nu. Hringtu ka nu aw na kan dawtnak hi na fale nih kan in cham kho lai lo. Pathian nih damnak nun khuasaunak in pe seh. Na chungchuak fanu fapa tu le nih Pathian sin thlaza cammi thluachuah kan in hal piak hringtu ka nu kan i lawm tuk hringhran ne. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah tartlung tiang kan nunpi law techin fapar chan tiang i thluachuah za kan in hal piak hringtu ka nu. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah tartlung tiang kan nunpi law techin fapar chan tiang i thluachuah za kan in hal piak hringtu ka nu. Thluachuah za kan in hal piak hringtu ka nu. Thluachuah za kan in hal piak hringtu ka nu. Bawipa nih nan zapi cungah damnak le thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun caan hi vawleicung ah zeihmanh in cawk awk a ṭha lomi, a thukmi le nunnak taktak in a kan dawtu kan nu le upat pek ni kan nu le ni a si. Nihin ni tiang damnak, ṭhawnnak Pathian nih kan nu le hi a pek hna i cu lak ahcun Khrihfabu nih vuidang tawn i kan tuah tawn bantukin a hleikhun in kum 70 in a cunglei kan nu le hi Khrihfabu nih an cungah lunglawmhnak hmete kan langhter tawn. Tukum ah sang upa le hruaitu hna nih list pek ning ahcun New Eden Baptist Church Khrihfabu tel in HBC ah hin kum 70 cung kan nu le minung 105 kan um. Hihi kan hmuh tikah Pathian nih Khrihfabu hi thlua a kan chuah i a kan dawt ti hi a lang caah Pathian min kan thangṭhat i kan nu le nan dihlak cung zong kan i lawm hmaizah upatnak kan in pek hna ti kha a hmasa bik ah hun chim ta ka duh. Anmah pumpak kha hi biakinn chung hin pek kan duh ko nain kan khua caan kan sining ruangah tam deuh kan nu le hi an rak chuah khawh lo caah sang hruaitu sang upa tu nih khan sang aiawh in nan rak kan lakpiak lai i cun sang i kan nu kan nu le sinah khan thlacamnak ti he nan kan pekpiaknak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Hmasa bik ah kuattis sang kuattis sang ah hin minung 16 an um. Kuattis sang upa pakhat. Dawrhlun sang. Dawrhlun sang ah hin 70 cung kan nu le minung 22 an si. Pidota sang Pidota sang ahhin kum 70 cunglei kan nu le 42 an si. Dawrthar sang Dawrthar sang ahhin 70 cung kan nu le minung paruk an um. Palaka sang Palaka sang ahhin minung pali an um. Mangnu khua in minung pahnih a si. An rak chok kho rua lo. Zaangfahnak tein kan nule caah thluachuah halnak lunglawmh chimnak kha a si lai i hringtu nule vialte nan ṭhutnak hmun in nan rak dirnak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Pathian bia tawi tein ka hun rel tak lai. Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah aan hringtu cu lawm tein um seh. Kan dihlak hringtu nule caah Pathian sinah thlacam hna usih. A zungzal dongcat loin thluachuah a kan pe i a dawtnak he lam a kan hruaitu kan Pathian. Nihin ni caan hi vawlei cungah fale hna caah, tule hna caah, tuchin hna caah, vale hna caah kan hngatchanmi hna nunnak taktak in a kan daw i an sining dihlak siang in fale chungkhar caah vale caah caan a pemi kan nu le upat pekmi a si. Bawipa kan Pathian hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak caah hin na cungah kan i lawm i nihin ni tiang nunnak dihlak pek in a kan dawtu kan nule cung zongah kan i lawm. Na sinah thla kan cam, nangmah nih lunun ngandamnak kan pek piak hna law hi vawlei cung an nun lio ah hin an nun chung ah hin fale sin in vale sin in tu le sin in tu chin hna sin in lunglawmhnak bia le conglawmhnak bia le thangṭhatnak bia an theih an ngeih khawh zungzal nak lai. Bawipa vale hna si hna seh, fale hna si hna seh, an tu le kan dihlak siseh, tuchin kan dihlak siseh, nangmah nih kan thinlung ah rian ṭuan law, kan nu le hi an lung kan lawmhter i an hna kan ngamter nakhnga nangmah nih kan bawm ko tiah na sinah thla kan cam. Kan nu le cungah kan thinlung in siseh, kan hmurka in siseh, kan kut kan ke in siseh, kan tuah sualmi, an ngeih kan chiattermi hna vialte kha nangmah zong nih kan ngaithiam law, kan nu le zong nih kan ngaithiam hna seh tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Zeitintiah nu le dawtnak hi ahohmanh nih zeitik hmanh ah cham khawh a si lo. Cham ni zong kan ngei hna lo i cham caan zong Bawipa kan ngei hna lo. An nun chung i an lung kan lawmhter hi kan tuah khawhmi thil a si caah nu le a ngeimi vialte nih nu le hi lunglawm tein kan chiah khawh cio nakhnga nangmah nih kan bawm ko tiah na sinah thla kan cam. Solomon siangpahrang pa nih Pathian orhlei kut chungah nun saunak a um i a kehlei kut chungah vawlei thluachuah van thluachuah a um tiah a ti bantukin na orhlei kut cung na chiahmi nun saunak zong nangmah nih kan pek piak hna law cu an nun lio ahcun na kehlei kut cung na chiahmi vawlei thluachuah van thluachuah zong kan ṭhumh thlak piak ko sawh hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Fale nih bochan i vale nih bochan i tu le fa vialte nih bochan mi dirhmun an dir khawh nakhnga nangmah nih umpi hna sersiam ko hna tiah Bawipa na hmaika kun in thla kan cam. Bawipa kan Pathian tulio caan ah hin nu le thlacam aw thawng ngai in nu le a hlammi minung tampi kan lak zong kan um. Fanu fapa hna caah Bawipa na sinah thla kan cam. An lungkuainak, an nu le dawtnak, an nu le hmurka, an hlam lio caan a si caah cu caan theng te ah fanu fapa hna lungkuainak mitthli tlaknak hi nangmah nih hnawhpiak ko hna tiah na sinah kun in thla kan cam. Bawipa, fale hi minung kan si caah hin nu le caah thilrit a simi zong kan um i nu le caah hnahnok a si hnahnawhnak a chuahpitu zong kan um i buaibainak a chuahpi zong tampi kan um. Kan thinlung hi nangmah nih kan sersiam law Nihin ni thawk in hmailei ahcun nu le nih bochanmi, nu le nih hngatchanmi le nu le nih Bawipa chormi fanu fapa kan si khawh nakhnga kan nunnak hi nangmah nih thianter law kan sual hna kan ngaithiam ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Tuchun caan ah hringtu kan nu le dihlak caah thla kan cam tikah lawmhnak bia kan chim tikah kan chim khawh lomi kan phuan khawh lomi thil tampi a um. Bawipa nangmah nih kan ngaithiam. Kan nun chungah hin tuah awk a simi rian kha fanu fapa hna nih tuchin fapa hna nih vale hna nih kan nupi le cungah tling tein kan tuah khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah law kan bawm hram ko. Kan sual palhnak hi nangmah nih kan ngaithiam law kan nu le zong nih Bawipa kan ngaithiam hram ko sawh hna seh. Kan sining kan caan kan nu le dihlak nunnak nangmah kut chung kan in ap. Nangmah nih hmang hna law lamhruai ko hna tiah Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Zapi kan ṭhu hna lai. Harnak an innak nih khan fakpi in a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh a si. A ka hringsortu ka nu hnukti thlum in a ka cawmtu ih caan zati zong um lo. A ṭangnem cungah pom in ka fa dawt merem cang seh tiin hla in zan tin dah maw na ka thlim tawn Cam khawh si ti lo ka nu thlaza camnak thawngin kei za thluachuah van ni bang ah tla ka nu dawtnak leicung khua zakip ah zai hla dawh in thangṭhat u si. Khuasual huah le fa len hmanh khi zahpi lo in maw ka fa dawt mi zo hawi maw hngar lai ting Pam cuahmal in a tho sang ah tifur ṭha khuasik caan zong hual loin maw ka nu Zan ne the in lo rian na ṭuan. Cam khawh si ti lo ka nu thlaza camnak thawngin kei ca thluachuah van ni bang ah tla ka nu dawtnak Leicung khua zakip ah zai hla dawh in thangṭhat u si. Cerhti put bang in a luang. Na dawtnak ka riam kho hin lo. Zungzal dong ti lo dawtnak. Chim ni um lai lo dawtnak. Hi lei cung nun chung zong ah chim ni um lai lo dawtnak. Sungno ka nu na zun thlum cu cham khawh si ti lo ka nu thlaza camnak thawng in kei ca thluachuah vanmi bang ah tla ka nu dawtnak leicung khua zakip ah zai hla dawh in thangṭhat u sih. Thla kan cam lai. Sunpar lianngannak he a khatmi a kan daw biktu vancung khua i ummi kannih kan Pa na vel hi misual kan ca a za ko maw Pathian nihin na thawh ṭhan ni na ni thiang ni hringtu nu le vialte upat pek ni zongah na fanu na fapa le vialte hna nunnak le damnak caan ṭha na kan pek i Minung hi vialte nih na biakinn thiang chungah ra in nang Bawipa thangṭhatnak le biaknak caan kan hmuh caah maw a kan daw tukmi kan Pathian na sinah kan i lawm tuk i na min thiang cu kan in thangṭhat. Sunparnak le lianngannak vialte na ta si dih ko seh. Maw Pathian, vawlei cungah zei bantuk zawtfahnak le harnak chung i khua kan sak le tin kan tuk lio ko zongah na kan kaltak lo i na mi na fa vialte hi na kan humhim i Maw Pathian, vawlei ah kan herhmi umnak inn le lo siseh, thaithawh zan ah ti le rawl siseh, hnipuan fanhet siseh, kan herhmi chawva thilri vialte hi kan innchungkhar khar kip cio ah kanmah le kan tawk le kan zawn in Bawipa laksawng na kan pek i cu lawng hmanh si loin nunnak le damnak na kan pek i kan lungretheih lio caan zongah na sin in hnangam daihnak na kan pek ṭhan zungzal caah maw a kan daw tukmi kan Pathian na sinah hin kan i lawm tuk. Atu zongah hin ka pa Bawipa, nang Bawipa sinin kan hmuhmi thluachuah hna le laksawng hna cu a phunphun kan rel i maw Pathian cheuhra cheukhat in siseh, cun ka pa Bawipa an zuat an khalhmi still arvai le ter hna si hna seh, cun tisik an hnah a phunphun an lo chungin a chuakmi an cin an thlakmi vialte zong, cun kut put thawhlawm in tin atu zongah an rak in pek i a phunphun te hi na sinah an rak chuahpi maw Pathian cu lawng hmanh si loin lakhu kan fale ca tiin mehhang phunphun le ka pa Bawipa an cin an thlakmi tisik an hnah hna zong an petu innchungkhar khar hna an um hi vialte hi nangmah na dawtnak na sunparnak an hngalh i ṭha chin an rel i na sinah lawmhnak an phuan an chimmi a si caah an petu na fanu na fapa le vialte hna chungkhar khar an zapi ten daihnak le lawmhnak le hnangamnak in khahter hna law an in pekchanhmi chawva zeizong vialte zong hi na vancung ram pennak a kauh chinnak hnga ding caah nang Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko tiah kan in nawl ko. Maw Pathian a kan daw tukmi nihin kan nunnak kan caan a tang rihmi vialte chung zongah nang Bawipa nih lam kan hruai law vawlei cung nan hnawh harnak phun zakip chungin na kan kilven i nang Bawipa sunpar le ngannak an pe kho zungzal mi na mi na fale kan si khawh nakhnga ding caah a kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih a min in na sinah zaangfal in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuchun HBC kan i pumhnak ah rak chuak khomi nan dihlak cungah siseh, hi pumhnak aa hrawmi aa hrawmi ramchung ramleng zumtu ulinau nan dihlak cungah kan Pathian nih ve le daihnak in pe hram ko hna seh. Nan dihlak nan kut kan in tlaih hna ti kha a si bik ah hun chim ta ka duh. Nai nai hrawnghrang hi HBA Triennial le CACC Triennial meeting a si i thimthar mi tete an um. Kanmah Khrihfabu in ka chim si ahcun HBA Vice Chairman ṭuantu dingah kan Associate Senior Pastor Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling a si ti kha hmasa bik ah hun chim ka duh. Cun CACC ah hin HBC i minung pakhat kan i tel kho i cucu atu i thla kan campiakmi kan nu Ca Thawng nu a si. CACC OC chungah Treasurer ngunkeng ṭuantu dingah thimmi kan nu a si ti kha hun chim ta ka duh. Tuchun ah hin mithmai thar tete tampi kan in hmuh hna. Cu hna lakah hlei khun in hun langhter kan duhmi hi CACC ah AGS Associate General Secretary in kum ruk a kan ṭuanpiakmi Reverend Paul le chungkhar an si. Zaangfah tein na vun kan dirpiak ta kho hnga maw? Kha. Si. An cungah kan i lawm. Anmah hi tukum hin an ṭham a dih cang. Asinain CACC nih an, an i pumpeknak hi kan sian hna lo caah kum thum ca in Matupi i CACC branch office thu dingah coordinator in kan lak thar kan lak ṭhan ti kha nan sinah hun theihter kan duhmi ka si. Kan i lawm. Okay. Khrihfabu nih rian kan ṭuannak ah hin mission rian ṭuannak kha biapi tuk ah kan chiahmi a si i cu mission rian kan ṭuan lai kan ti lio ah Khrihfabu inn kip nih bia kan rak i kammi mission aa lukholhnak kha nai zarh zarhkhat chung kan khawl hna i phak khawh lomi inn khat inn hnih zong nan um. Zeicahtiah cun kan rak rat lio ah khan innka aa hrenh ti bantuk lakphak nan din lio caan le leng chuah lio caan ah aa tongmi nan um. Nan ser a si ahcun biakinn te zongah nan rak putnak lai hika hin kan in sawm hna. Hi thlacam vahveihnak ah pastor te lei in cun rianṭuan hawi nan dihlak siseh, Khrihfa upa le Khrihfa upa nih bawmh hal i pastor te thlacam vahnak ah a kan vahpitu nan dihlak cungah kan i lawm i Pathian nih nan i pumpeknak hi in cohlan piak ko hna seh ti kha hun chim ta ka duhmi a si. Nihin hi pum dih in EC meeting tuah ding kan ti nain kan caan kan sining te te le thlacam vah ha ton caah khan program kan suaimi tlawmpal te aa laklawh deuh caah hmaizarh pumh dih tu in bupi EC meeting um te lai ti kha EC upa nan dihlak sinah thawngthanh ta kan duhmi cu a si. Tampi ka lawm. A tangmi um sia herh um sia cun kan hun thanh ṭhan te lai. Tuzan lei chunhnu pumhnak a hmun Harvey nu tein Pi Dawta Sang, a caan zanlei suimilam pakhat le cheu, thawngṭha chimtu Reverend Van Nuam, hlaremh pakhatnak Pi Cer Ki le a hawile, hlaremh pahnihnak Rosie nu le a hawile, hlaremh pathumnak Thla Peng nu le a hawile, pakhat hlasa Ungma nu, zoh lo Bible rel Ronald nu anmah caan hmang tun rak si te lai lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan nunnak kan zeizong vialte a ngeitu lianngan bik Bawipa kan Pathian, tuzing caan ah na biakinn thiang chungah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan hmuh hi Bawipa nangmah thluachuah vialte lakah a sunglawi bik ngandamnak le nang sinin kan comi thluachuah a si. Na cungah kan i lawm Bawipa, na min thiang kan i thangṭhat. Maw kan Pathian, tuzing caan ah hin HBC hika kan biakinn chungah a rak i pum khomi na fale vialte hna nih na hmai ah kun in thla kan cam. Hmasabik ah Bawipa Khrihfabu caah hin thla kan cam. HBC hi nangmah nih na dawt i Lairam Khrihfabu hmasabik a rak semmi hna lakah Bawipa kan Pathian hmaisuang in na rak kan serpiakmi Khrihfabu a si. Nihin ni tiang zong hi biakinn zong hi kan siangbawi te hna Johnson siangbawipa le Bawipa kan Pathian hlanlio zumtu hna nih rethei le zaangba tein rak sakmi inn le lo tangah nangmah an thangṭhatmi kan si. Hmailei zong ah Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu hi thluachuahnak run kan pe rih ko. Bawipa rianṭuannak a simi admin lei a tlaitu vialte hna, pastor vialte le Khrihfa upa vialte le mino upa, nubu upa, Sunday school hruaitu hna le a hlei in mission lei rianṭuantu vialte hna an thinlung ah hin nangmah nih Bawipa Khrihfabu ṭhannak ding caah a lamkip in hruaitu an si khawhnak hnga dingah hmang chinchin hna law hmailei caan ahcun Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu hi na pennak muisam a langhtertu le Bawipa kan Pathian vawlei ah hin ceunak kan sinak a langhtertu Khrihfabu kan si khawhnak hnga dingah hin a hlei nangmah nih thluachuahnak kan pe law Khrihfabu sersiamnak ding caah kan herhmi inn le lo le thil le ri vialte hna zong kumkhat hnu kumkhat in tlamtling in na kan pek i Bawipa rethei ngai in kumkhat reng lo timhtuahmi le Bawipa caan saupi rak tawlrelmi zung innpi sakmi zong hi a rauh hlan ah i ap khawhnak program a lut cang lai ti kan zumh caah nangmah bochan in thla kan rak cammi vialte kha Bawipa a ni le caan a phak tikah tlamtling tein Bawipa a kan ṭuanpiaktu hna innchungkhar nih Khrihfabu kut ah a pek khawhnak hnga ding tiang le nangmah min lianhngan sunparnak ding caah hi inn le lo hi Bawipa kan hman khawhnak hnga nang nih thluachuah kan pe. A chungah a cawl a cangmi Khrihfabu member vialte hna zong hi ngakchia bik in upa bik tiang nangmah nih damnak run kan pe law Bawipa kan Pathian kan khuaruahnak, kan khuatuaknak, kan rianṭuannak, kan tlunnak, kan kalnak le kan kawl kan hawlnak kip zong ah hin nangmah tu nih Bawipa kan umpi law innchungkhar kip hi na pennak ram a kauhtertu nangmah na Thiang Thlarau in na kan hruai i Thlarau in a khatmi Khrihfabu le member chungtel kan si khawhnak hnga dingah na kut thiang chungah kan nunnak dihlak kan i pek. Hmailei ah Bawipa Khrihfabu hi kan ningpi in Bawipa kan Pathian na min a ngantertu, na sunparnak a langhtertu kan si khawh nakhnga kan dihlak kan hmang ko. Cu pin ah kan Pa, kan Pathian, Khrihfabu rianṭuannak lakah hin mihar satam caah Bawipa rethei ngai in Khrihfabu nih rian a ṭuan i nihin ni tiang zongah lakhu ngakṭah tete cawmmi lakhu sianginn zong hi nangmah nih na hruai hna kan i lawm. A chungah rianṭuantu vialte hna zong thluachuah pe hna. Bawipa kan Pathian a um a ṭhumi kan fale kan nau vialte zong nangmah nih an nunnak ah lamhruai hna law Thlarau Thiang in nang nih na kilven hna i damnak a hmumi le hmailei ah bochan awk a tlakmi le Bawipa kan Pathian dawtu kiltu le hramtu a har a sami an si bantukin hmailei caan ah anmah tu hi midang caah bochan tlak an si khawh nakhnga thluachuahnak run pe hna law Bawipa kan Pathian minung hi kan hram ngan bik kan si caah hi kan fale hna zong hi hmailei ah midang ca i hram ngan bik a ser khotu an si khawh nakhnga na kut ah kan i chanh ko hna. Nangmah nih thluachuah pe chinchin ko hna. Bawipa kan Pathian cu pin ah cun kan ram ca zongah hin thla kan cam. Kan ram le kan miphun hi Bawipa kan Pathian tulio caan ah hin minung tampi nih ral ruangah zaam in ei awk din awk a harmi, umnak ṭhutnak a harmi mi tampi an um. Cu lawng si lo Bawipa kan Pathian hri le hreng tangah Bawipa tlaih le khihmi vialte hna an um. Cu lawng si lo Bawipa kan ram ṭhatnak ding caah hin ka nunnak ka thap ko tiah a ti i Bawipa fak pin rian a ṭuanmi zong an um. A lamkip in cozah rianṭuantu hna zong nih Bawipa kan Pathian ram ṭhatnak ding caah Bawipa a phunphun in an i zuam. Hi vialte hi kan ram ṭhatnak ding caah an si. Bawipa kan Pathian nangmah nih a har a sami hna le a tem a ingmi hna le tlaihnak khihnak a tuarmi hna le Bawipa thihnak ruangah ngaihchiatnak mitthli tlaknak a tongmi innchungkhar le pumpak an dihlak cungah hin nang nih rian run ṭuan law Bawipa kan Pathian hmailei caan ahcun Bawipa vancung pennak ram bantuk a simi ram le miphun kan si khawh nakhnga kan hruai. Kan Lairam zong Bawipa kan Pathian thinphannak le thlalaunak le Bawipa ṭihphannak chungah mi tampi kan um. Cu lakah Bawipa kan Pathian hi vialte hna a cawlcangh cawlcanghnak i Bawipa kan Pathian a cawlcang cu amah mi fanu le fapa hna zong nangmah nih damnak pe hna. Bawipa kan Pathian kan ram hruaitu kan Lairam hruaitu hna nihin ni a kan uktu le a kan hruaitu vialte hna zong khua an ruah caan ah Bawipa ram le miphun kong an tuaktan tikah hin an lungretheihnak tampi um lai sihmanhseh rampi ṭhatnak ding caah hin rian ṭha tein an ṭuan khawh nakhnga nangmah nih dirkamh hna law Bawipa kan Pathian saduhthah lungthlitum hmailei ah an khen khawh nakhnga dingah rianṭuannak ah hin nangmah telpinak kan herh. Bawipa kan Pathian vawlei hi Bawipa hmun zakip ah harnak a tlung i cu lak zong ah cun kan Pathian kan Kawlram zong zawtnak le fahnak phun zakip zong hi a tuarmi an um len lai. Cu chungah Bawipa nangmah nih vawleipi ah a tlungmi zawtnak fahnak ruangah hin kan nih kan Lairam te le Bawipa a hleikhun in kan Hakha khua zong hi himnak damnak chungah Bawipa nangmah tu nih kan hruai ko sawh. Cu pin ah kan Pa kan Pathian tuzing caan hi vawlei cungah hringtu nu le hna upatnak kan hman ni a si i a hleikhun in tuzing caan ah upat kan pekmi hna le conglawmh kan pekmi hna hringtu kan nu vialte hna zong nangmah nih damnak pe hna. Hi hmun ah rak pummi kan dihlak zong hi na biakinn thiang chung kan rat tikah hin Bawipa kan thilrit kan rat lei ah rit ko hmanh sehlaw kan kir lei ahcun thil zaang tein a kir i na thlarau thawngin le na bia thawngin hnangam tein kan nunnak caan kan hman khawh nakhnga kan hruai law kan va tlun tikah pumhnak chungah a ra kho lomi hna kan hawi kan kom kan innchungkhar hna ca zongah hin Bawipa kan Pathian tuzing ah kan theihmi thawngṭha kan nunnak chungah a langmi hi kan langhter khawh ve nakhnga dingah hin nangmah nih kan hmang law tuzing caan i kan caan hmannak vialte zong ah hin nangmah hruainak le nangmah umpinak a um bantuk hin hmailei caan zongah Khrihfabu hi ngandam tein kan hruai law Bawipa kan Pathian a chungah a tlong a lengmi kan dihlak nih hin Bawipa na pennak ram a kauhtertu kan si khawhnak lai na kut ah kan i chanh ko. Tuzing ah Bawipa kan thlacamnak tlamtling hlah hmanhseh nangmah nih Bawipa kan herhmi vialte na hngalh dih. Hi pin lei ah hin nangmah run i phuang ko sawh tiin kan Bawipa Jesuh Khrih min na sin ah zaangfah kan i hal kan biakmi kan Pathian. Ka ngai riangmang tawn ka nu aw nem te kha ka mitthlam ah na cuang zungzal e ka nu Thlei ṭhan ka duh ka nu na kut nem te kha kei ka caah cun caan ṭha an liam dih cang. Maw ka nu ka nu na ka dawt hringhran na nunnak dong tiang keimah caah na nung. Kei ka dawtnak zeihmanh na tem man lo na ngei ah chiattertu lawng ka si ka si. Nu vialte lakah ka caan ah dawh bik lian ko lo dawtnak ngeitu ka nu. Nang bang dawtu cu hi lei ah an um lo. Ka caah na teminnak ka phuang cawk lo. Na lungtlung man te man kan rul kho hin lo. Ka ngaithiam ko a ka dawtu maw ka nu. Maw ka nu ka nu na ka daw ka hringhran na nunnak a dong tiang keimah caah na nung. Kei ka dawtnak zeihmanh na tel man lo na ngei ah chiattertu lawng ka si ka si. Nu vialte lakah ka caan ah daw bik lian kho lo dawtnak ngeitu ka nu. ngei lo in a ṭuanmi tein maw voi khat lai ti in fimnak na ka cawnter. Mi hmai khap lo in dohnak cawi tawn te kha ruah nawl zawn ah mitthli rial ti bang a luang. Maw ka nu, ka nu, na ka dawt hringhran, na nunnak tiang tiang keimah caah na nung. Kei ka dawtnak zeihmanh na dah man lem lo na ngei an chiattertu lawng ka si ka si. Nu vialte lakah ka caan aa dawh bik pian kho lo dawtnak ngeitu ka nu. Maw ka nu, ka nu, na ka dawt ka dawt hringhran, na nunnak dong tiang tiang keimah caah na nung. Kei ka dawtnak zeihmanh na dah man lem men lo na ngei an chiattertu lawng ka si ka si. Nu vialte lakah ka caan aa dawh bik pian kho lo dawtnak ngeitu ka nu. Baibal Cathiang kan rel ta lai. Rom a ngan 12 a hme pakua chungah Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah a ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thla kan cam ta lai. Van le vawlei zong vialte a ser i thluachuah petu kan biakmi Bawipa kan Pathian, kannih Laimi hi kan pu kan pa hna an keneh kan zoh tikah tlang a sangmi, thingkung a nganmi, tiva a nganmi hna, fing le tlang vialte vawlei kha a bia miphun kan si. Bawipa nangmah zeihmanh a hngal lomi phun kan si. Cu lawng si loin fimnak bak hmanh um loin zu le sa lawng a ding a eimi phun kan si. Kan hawi nih mi nih an kan zoh tikah hin mi bantuk lo, saram bantuk lo a lomi phun an kan chiah. Asinain cucu nangmah nih na duh lo i rili ral in kan siangbawi te na rak thlah hna i cu nih cun thinglak ramlak ah fing le tlang lakah zu le zawng bantuk in vakmi cu an hong kan kawl, an hong kan hmuh tikah cu nih cun nangmah thawngṭha bia kha an hong kan chimh i cu thawng cun atu ah hin kannih Laimi hi zakhat ah 80 cu Bawipa nangmah an biami Khrihfabu kan hong cang. Cu bantukin Bawipa rawn Laimi kan unau hna ngaphe le min hla HBC nih nangmah rian ṭuannak dik pehzulh in kan hun ṭuan i atu hi kum 20 le kum nga hrawng kan tling deng cang. Bawipa zeihmanh a hngal lomi hna caah Bawipa pekchanhnak in siseh, lungthin thazaang siseh, a ngei a pechanmi vialte cungah na thluachuahnak tlunter law atu hi mission arhlu zong kholh lio a si i kholhnak cungah a pemi hna vialte cung zongah lawmhnak tampi um, tampi in an pek khawhnak a ding caah na mi lungthin chungah nang rian ko. Cun atu zong hin Bawipa cu rianṭuannak ah pe pehtlai in pekchanh ding kan i tim hna i kan pekmi zong hi nang nih kan cohlan piak. Ramthar vawlei a tlaknak ah Bawipa thlaici ṭha bantukin a let 30 60 100 a keuh sinak hnga zong nang nih thluachuah pe ko. Cu lawng si loin Bawipa atu ah hin a pe ciami kan fa kan nau hna Pi Dawta sang in Pu Thla Kio Lian siseh, Dawrthar in Pi Sui Ṭhun, Pu Sui Ṭhun le chungkhar si hna seh, Palaka veng in nu Miriam le chungkhar si hna seh, nang nih a pe ciami cungah thluachuah pe hna law hmailei zongah hi pekchanhnak kha tampi in an pek chinchin i cuticun an chungkhar khuasak tintuknak zongah nang min i umpi hna i an te an fa hna an tu an fa hna tete zong fimnak he an ṭhan nakhnga thluachuah pe ko. Cun Bawipa kan Pathian a kan dawtu nihin kan pekchanhmi vialte zong hi ramthar ca nehnang a ngeimi, sullam a ngeimi, thluachuah a hmumi si nakhnga nangmah nih lam kan hruai. Hlaphuah thiamtu pa nih cun maw lungthiangmi thlah tho tuah, Bawipa ca rian kha ṭuan tuah, mithi khua na phak hlan tiang midang mi kha va forh tuah hna tiah a phuah bantukin kannih zong nih hi kanmah bantuk a si rih lomi nangmah an hngal lomi ngephe le min hlah ah kan Lai miphun nangmah an hngal lomi ca chawva kan pekmi hi nang nih a let 30 60 100 in karhter law an caah thluachuah hmuhnak a si nakhnga kannih zong thluachuah kan relnak a si nakhnga nang nih atu kan pekchanhmi hi Bawipa na kut thiang ah bu in kan Bawipa Jesuh in bochan na thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Vawleicung dawtnak lakah a sang bik. Sungho ka nu na dawtnak sung. Thi le sareu di tiang rian hrang ṭuantu ka nu. Na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Bawipa duhnak lam zul in a nungmi kan si khawh nakhnga thla na cam. Mui le sumrawk dih tiang dirkam pengtu kan nu. Na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Maw kan nu kan dawt tuk. Na fa kei ca na dawt bik. Sungho ka nu kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin seh. Na fa dawt nih thla kan campiak. Vawleicung dawtnak lakah a sang bik. Sungho ka nu na dawtnak sung. Thi le sareu di tiang rian hrang ṭuantu ka nu. Na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Bawipa duhnak lam zul in a nungmi kan si khawh nakhnga thla na cam. Mui le samrawk di tiang dirkam pengtu ka nu. Na dawtnak cham khawh ni um lai lo. Maw ka nu kan dawt tuk. Na fa kei ca na dawt bik. Sungho ka nu aw kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe. Liamcia caan ka vun nawi riangmang. Sunghno ka nu aw nem te kha. Aw nem te kha. Maw ka fahniang na tlun kal ah. Na tlun kal ah. Na nu thlacamnak hi philh hlah. Na hi philh hlah. Dawtu nu nun nem ka ruah ah ka mitthlam ah a cuang zungzal kan na thlam ah a aw a leng a thlacamnak cu ka hngalh ṭhan. A aw nem te ka philh kho lo. A aw nem te ka philh kho lo. Zungzal ka lung a ka lawmhter. A ka lawmhter. Ka tlaunak Pathian nih a hngalh. Pathian nih a hngalh. Ka nu thlacamnak ka ruat tawn. Na ka ruat tawn. Dawtu nu nun nem ka ruah ah ka mitthlam ah a cuang zungzal kan na thlam ah a aw a leng a thlacamnak cu ka hngalh ṭhan. Caan sau hmanhseh ka philh kho lo. Caan sau hmanhseh ka philh kho lo. A aan thlum cu ka thei zungzal. Cu ka thei zungzal. Khukbil in thla a cam lio kha. A cam lio kha. Ka mitthlam ah a cuang zungzal. A cuang zungzal. Dawtu nun nun nem ka ruah ah ka mitthlam ah a cuang zungzal kan na thlam ah a aw a leng a thlacamnak cu ka hngalh ṭhan. Philh ni um lo ka chan chungah. Philh ni um lo ka chan chungah. Khamhtu nih a ka thianternak. Khamhtu nih a ka thianternak. Ka sual vialte a ka ngaihthiam. Ka sual vialte a ka ngaihthiam. Ka nu thlacamnak a tlinter. Thlacamnak a tlinter. Bawipa thangṭhat velkhamnak ca van ah hmaitawn in kan ton lai. Hmunkhat ah kan i tong hna lai. Kan nu thlacam nak a tling lai. Kum thong hnih kum 21 Biangreithlep thla ni kua kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak tein a thawh ṭhan ni zarhpini hringtu nu le upat peknak in Pathian kan biaknak caan chungah phungchim kho dingin damnak a ka pe i thlua a ka chuahtu Pathian a hmasa bik ah a min ka thangṭhat. Cun hi bantuk in caan sunglawi nanmah dihlak he nannih dihlak he hmang kho ding in hi bantuk caan a ka vohtu kan pastor te an dihlak cungah siseh zung rian ṭuantu le tuzingka ah a tlang thiang ah ra in hringtu nu le upat peknak in Pathian a biami nan dihlak cungah siseh online in a rak pum khomi nan dihlak cung zongah siseh lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha lunglawmhnak bia ka hun chim hmasa ka duh. Tuzing ah kan dihlak hmun khat tein ruatṭi dingin siseh thazaang laak i thazaang chuahṭi dingah ka duh i kaa thimmi Cathiang hi hmun hnih ah a si. A hmunkhatnak cu Biakam Hlun chungin a si. Exodus dal 20 caang 12nak kha a si. Exodus dal 20 caang 12nak. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih aan pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai. A bawmtu dingah kaa thimmi a hmun hnihnak Baibal caang cu Biakam Thar in a si i Paul cakuat Efesa Khrihfabu ah a kuatmi Efesa cakuat dal ruk caang khat, caang hnih, caang thumnak kha a si lai. Efesa cakuat dal ruk caang khat, caang hnih, caang thum. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Hi Baibal caang hnih hi cherhchin in kan dihlak i cinken awkah Foi deuh seh ti ka duh i tlangtar ka duhmi cu nu le upat cu Khrihfa nunphung a si ti si lai. Nu le upat cu Khrihfa nunphung a si. Mifim pawl nih minung kan sining hi an chim tawn i cu an chimmi chungin tlawmpal hun chim ve ka duh. Mirang holh te kan hoi telh pah lai i anmah an chimmi kan hun i cherhchanmi si caah human by nature is social being an ti. Minung hi kan kotho te hrimhrim in hin a bu in a ummi phun cun chiatnak ṭhatnak aa hrawmmi phun Kawl holh in cun lu hmuh ye he aa ṭhen kho lomi taṭawa minung kan si an ti. Cun human by nature is philosophical being an ti fawn. Minung hi kan kotho te hrimhrim in a chia a ṭha a thleidang i khua a ruak a ruat a tuaktanmi kan si an ti. Cun human by nature is athletical being. Minung hi kan khotho sining te hrimhrim in zaangleknak a huam i aa celhmi phun kan si an ti. Mi ti kho deuh nih an i celh aa celh ve lomi nih zoh a huammi phun khi kan sinak kha an chim duhmi si. Cun human by nature is musical being an ti. Minung hi kan kotho te hrimhrim in ringawn leikap he aa pehtlaimi thil a uar phun, a tuah phun kan si an ti. Hla sa kho an um lai, hlaphan an um hnga, hla ngaih a huammi kan um ve hnga. Cucu minung kan kotho sinak si an ti. Cun an chim rihmi cu human by nature is religious being. Minung hi kan kotho te hrimhrim in biaknak he aa pehtlaimi pakhatkhat a biami phun kan si ti si. Hi ah hin si ahcun Mirang nih Kawlte nih phiame wadi pawl khi tah zeihmanh a bia lomi biak loin a ummi pawl khi tah tiah biahalnak a um. An lehmi hna cu zeihmanh a bia lomi hna zong khi biaknak phunkhat a biami ṭhiamṭhiam si tiah an ti. Cu bia te nih hin minung hi a kan huap dih ṭhiamṭhiam an ti ṭhiamṭhiam. Cun pakhat an chim rihmi cu human by nature is cultural being. Minung hi kan kotho te hrimhrim in nunphung a ngeimi kan si ti si. Kan chim dingmi tampi hnga. Cu vial cu siseh law cu vialte kan sinak he pehtlai in hin teaching and practice are different an ti. Kan i cawnpiak ning le kan zulh ning kan tuah ning tu hi aa dang cio hna ti si. Natin a mak ngaingaimi cu zei a si ti ahcun hringtu nu le pa upat ding timi hi biaknak a ngeimi paoh nih kan i cawnpiakmi a si. Cuka zawn cun kan dihlak minung paohpaoh kan i khat dih tiah an hmuh. Bible chungah Biakam Thar chungah siseh, Biakam Hlun chungah siseh kan zoh tikah hringtu nu le pa upat ding hi Bawipa a duhmi Baibal a kan cawnpiak mi a sinak zong kha kan hmuh khawh. Biakam Hlun chung kan zoh tikah ka vun relmi Exodus dal 20 caang 12 chungah khan kan hun hmuhmi kha Moses nih Sinai, Sinai tlang ah sertu Pathian nih a mi Israel mi pawl hna nih an zulh dingah a pekmi nawlbia pahra chung ta a si. Nawlbia panganak a si. Cucu Israel mi pawl nih an tuah dingmi nawlbia Moses sinin Pathian nih mi Israel mi pawl a pekmi hna a si. Zei ruangah sertu Pathian nih hin Israel mi pawl hi Moses hmangin nawlbia pahra a pek hna a pek hna hnga ti hi theih a herh ngaimi thil a si. Vawlei cungah miphun tampi an um i cu miphun tampi vialte hna lakah cun Israel mi miphun kha sertu Pathian nih amah miphun ah a thim hna. A thim hna tikah cu a thimmi hna miphun cu Pathian nih a ser vemi hna an sinain sertu Pathian a thei lomi miphun tampi lakah an nun tikah cu sertu Pathian a thei lomi a zum lomi hna miphun sin i an nun tikah khin sertu Pathian nih a thimmi hna an sinak le sertu Pathian nih nunphung phung le lam a zulmi minung an sinak kha za zum lotu sertu Pathian a zum lotu miphun dang hna nih miphun dang hna an nun tikah hiti vun zoh bakin an i nunpimi biaknak cawnpiaknak an i nunpi mi zoh bakin ah hi cu miphun dang an si ko tiah midang nih an hmuh i an theih khawh colhnak hnga ding caah khan Pathian nih nawlbia pahra kha Moses hmangin a pekmi hna a si. Kan relmi ah nu le pa upatnak kong kha a kan fialmi a fialmi hna a si i cuti nu le pa upat ding kha a fial hna tikah hin fial sawhsawh lawng a si lo. A fial hna tikah nan zulh a si ahcun nan zulhnak thawngin theipar nan hmuh dingmi a um caah ti khi aa tel. Cucu nu le pa upat ding i a fial hna tikah a fialnak hna a ruang hi tinhmi pahnih kan hun chim lai. A pakhatnak ah cun nan nu le nan pa nan upat hna ahcun Bawipa nan Pathian nih aan pekmi hna ram ah saupi nan nung lai e a ti. Israel mi hna caah a hleiin Biakam Hlun chung i kan hmuhmi Israel mi hna caah hin Bawipa nih a kamhmi a pekmi hna ram chungah ding limhang ngei taktak in miphun pakhat sinak in mah le inn le lo tappi ah mah duhning tein khuasak le sertu Pathian biak khawh hi a biapi tuk ah an ruahmi a si. Miphun dang ram ah zeitluk i ngaihchiah chawva tampi ngaih in va dun va nun hmanh ah khin miphun dang ram ah cun khual an si peng. Kawl holh cun teih khadamari timi khi a um ti lo. Ziah cun miphun dang ram cun khual an si caah a si. Mah caah cun Israel mi Biakam Hlun chung i Israel mi pawl caah a biapi tukmi cu Pathian nih a pekmi hna Israel ram chung te ah hin anmah a thimtu hna Pathian kha biak i mah le inn le lo tiah limhang ngei taktak in khuasak nun hi saupi nunnak caan hman khawh hi Pathian nih a thluachuah ngan bikmi si tiah an zumh. Cucu hmuh khawh a si, hmuhnak lam cu nu le pa upat peknak in a si ti kha hika hin nu le pa upat peknak nih a chuahpimi theitlai pakhat cu a si. A pahnihnak ah cun Israel miphun pawl nih an i cawnpiak tikah talmat timi khi cawnpiaknak an hmanmi a um i cu chungah zeidah zeitindah um ti ahcun mit hmuh khawhmi hringtu nulepa upat ṭihzah cu mit in hmuh khawh lomi sertu Pathian ṭihzah upat si an ti. Cucaah cun mit in hmuh khawhmi a kan hringtu kan nu le kan pa kan upat kan ṭihzah hna cu kan mit nih a hmuh khawh lomi sertu Pathian ṭihzah upat pek a si i cu nun ah cun thluachuah um ti si. Cucaah cun cu a ruang pahnih kha an co ding si. An co dingmi thil a um ruang ah nu le pa upat pek ding kha Moses hmangin Pathian nih a mi Israel pawl kha a peknak hna cu nawlbia cu a pek hna i i nunpi dingah a fialnak hna cu a si. Nu khatlei ah nu le pa upat peknak nih a chuahmi thil a um. Khatlei ve in nu le pa upat peknak nun a ngei lomi nun ah chiatserhnak a chuak ve timi cawnpiaknak hi an ngei ve. Cucu khoika dah kan hmuh khawh ti si ahcun Exodus dal 20 le dal khat caang hleinga tihin a um. A nu siseh, a pa siseh, a velmi cu thah a si lai ti bak si. Cun Exodus dal 21 caang 17 ah ahohmanh a nu siseh a pa siseh chiat a serhmi cu thah a si lai ti bak si ve. Nu le pa hi upat ṭihzahnak kan pek hna ahcun thluachuah kan co ding si. Kan upat kan ṭihzah hna lo si ahcun thahnak kan tong ve lai ti khi Baibal cawnpiaknak a si. Cucu Biakam Hlun chungah i cawnpiaknak kan cawnpiaknak kan hmuhmi si. Cu cawnpiaknak ti cu pehzulh tein a kal i Biakam Thar chung zongah kan hmuh ve. Jesuh Khrih he an i ton hnuah Paul cu Jesuh Khrih nih a lamkaltu ah a hman i mission rian a ṭuan. Kaa kip ah mission rian a ṭuan i Pathian nih a hman i zumtu tete an hun um. Zumtu tein an hun umnak ah Khrihfabu a dirh i Khrihfabu tam tak a dirhtu Pathian mi hman lamkaltu cu Paul a si. Paul nih hin Efesa Khrihfa Efesa khua zongah Khrihfabu cu a derh i cu Efesa Khrihfabu chungah a ummi zumtu hna nih nitinte an nunnak ah Khrihfa phung in an nunnak hnga ding caah hin cawnpiaknak tampi a pek hna. Cu chungah nu hrinmi fale nih hringtu nu le pa hna hi zeitindah khi kan tuah hna lai timi cawnpiaknak kong he pehtlai in cun Paul nih kan i thimmi Efesa dal ruk caang khat caang hnih caang thumnak ah khan a cawnpiakmi hna a fialmi hna kan hmuh i ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u cucu Khrihfa rian a si i Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si timi kha Paul nih Efesa khua chungah a ummi zumtu pawl hrinmi fale hna nih nu le pa cung i an tuah dingmi kawl holh cun Tate mia wattaya kan ti lai cu mi bah cung i an tuah dingmi kong a cawnpiaknak hna a si. Asicun Paul nih hi cawnpiaknak hi Khrih a zumtu zumtu hna sinah a cawnpiak hna tikah khoika dah a lak hnga? Hi kong he pehtlai hin an chimmi thil pahnih a um. Pakhatnak ahcun Paul hi Israel mi a si. Biakam Hlun chung i Moses hmangin Pathian nih sertu Pathian nih a rak pekmi hna nawlbia cawnpiaknak tangah ṭha tein a ṭhangmi a si caah Biakam Hlun cawnpiaknak hi aa cherhchan a lakmi si lai ti hi pakhatnak ah a si. A pahnihnak ah cun nu le pa upat peknak kong he aa pehtlai in cawnpiaknak hi Biakam Hlun ah kan hmuh. Biakam Thar ah khan kan hmuh ve. Asinain Biakam Thar i cawnpiaknak hi Biakam Hlun i cawnpiaknak he i dannak te a ngei. Cu i dannak te a ngeih caah cun i dannak te a ngeihnak hi Paul nih lamkaltu hna a simi Peter te hna sinin Jesuh Khrih nih a rak cawnpiakmi hna kha an cawnpiak ve nak thawngin aa lakmi a si lai i cu cawnpiaknak cu a cawnpiak chinmi a si hna lai tiah an zumh. I Biakam Hlun ahcun nu le pa upatnak a pemi hna nih cun chan saupi hi vawlei ah hin nunnak an hmuh lai i Pathian nih a pekmi hna ram chungah mah le inn le lo ah limhang ngei tein nunnak caan hman kha a si. Biakam Thar ahcun zumtu hna nih hringtu nulepa upatnak kan pek tik hna ah Biakam Hlun i kan co dingmi co dingmi nakin aa va i betmi te a hleihluat te a va simi Mirang holh in significance thu chiachet te khi a va um. Biakam Hlun i cawnpiaknak in a va hleihluat deuhmi te khi a um. Cucu ram chungah saupi nan nung lai tiah chapchih a si a ti tikah hin ram chung a timi te ah hin hleihluatnak te a ngei. Biakam Hlun chungah cun kamhmi Israel ram chungah nun ding kha mah tiang kha a chim duhmi a si. Biakam Thar ah cun vawlei hi Pathian nih a ser. Cucaah cun khoika hmun paoh hi Khoika hmun i um paoh hi Pathian nih a sermi, a kan pekmi hmun ah um si ti khi a si. Phundang kan chim si ahcun hmunkhat kaa khat lawng kha si ti lo. Laimi nih Lairam lawng i nun khi va si ti lo. Pathian kan zumh i nu le pa kan um a si, kan kan upat hna a si ahcun kan phak kan umnak paoh hi kan ram a si. Cu ram ah cun limhang ngei tein nunnak can nan hmang kho lai e ti a kan cawnpiakmi khi a si. Mah hin tahchunhnak ah an vun hman tawnmi cu a van ah a si ahcun kum sau saupi nun hi tah aa tel maw ti biahalnak khi a um. Biakam Thar chung cawnpiaknak ahcun nu le pa upat bu in a nungmi hna cu Pathian thluachuah an co lai. Hi thluachuah ah hin minung nih kan relmi kum caan sau, kum sau timi khi biapi ah a chia lo. Kan nunnak cu Pathian kut chungah ummi a si. Kum 30 kum 40 zong in nun khawh a si ko. Natein nu le pa upat bu te i a nung i a thimi hna cu an takpum cu thi hmanh sehlaw an tuanbia hi an umnak vawlei an umnak mi hna sinah an konglam ceih in an thawngṭha an pangṭha ceih in a hmun peng lai ti khi a chim duhmi a si. A bannak Khrihfabu tuanbia ah church okay an tahchunhnak an hun langhter tawnmi cu Dietrich Bonhoeffer ti bantuk Martin Luther King Jr. ti bantuk khi an si. Nu le pa cawnpiaknak tangah ṭha tein a ṭhangmi an si. An nunnak hi Khrih rian ah hmang in kum note in mi kut in an thi nain kum 33, kum 34 hrawng an si ah an thi nain phundang kan chim cun keimah nak an ngakchia deuh. Natin an tuahsermi thil ṭha kong hi Khrihfa tuanbia nihin ah kan ceih peng. Kan ceih peng. Anmah mipum cu an thi cang natin an kong cu a hmun peng. Kha bantuk kha Biakam Thar nih a kan cawnpiak duhmi cu si. Khoika hmun kan um paoh ah nu le pa upat bu tein kan nun a si ahcun kan tuah khawhmi thil ṭha fate um ko hmanh sehlaw kan thih hnu ah khin kan umnak kiangkap mi hna nih an tuanbia ah khin kan kong kan thil ti khawhnak te khi Pathian nih a hmunhter peng lai timi khi Biakam Thar nih a kan cawnpiak duhmi cu a si. Nihin ni ah hringtu nu le pa upat hringtu nu le upat peknak in caan kan hmannak chungah hin hrinmi fale hna nih hringtu kan nu le cungah tuah dingin sawm kaan duhmi hna a um. Cucu tam nawn te a um i pakhat hnu pakhat ka hun chim lai. A pakhatnak ah hrinmi fale hna nih hringtu nu le hna sinah tuah usih ti ka duhmi cu nu le hi ṭihzah upat hna usih. Laimi nih kan nu le kan pa cu zeitindah kan ṭihzat kan ṭihzah kan upat hna lai ti ahcun kan nu le kan nu le he hringtu nu le he biahrang in chawn hna hlah usih. Cun mit kan thinhun caan zongah mitfak in zoh hna hlah usih. Cun a kan hringtu kan nu le he zei bantuk an si hmanh ah mi sinah zahpi hna hlah usih. Cun an bia hi zei rel loin um hna hlah usih. Cun an derthawmnak a um hmanh ah mi hmaiah mi sinah an derthawmnak kha phozar hna hlah usih. Zeitik hmanh ah kan nule hi an thangchiat hna hlah usih. An bia ngai hna usih. Ti hi a pakhatnak ah hun chim ka duh. A pahnihnak ah cun an or duhmi tirawl hi pek khawh i zuam hna usih law ti hi sawm kaan duh hna. Bible chungah kan hmuh. Ho, ho tuanbia in dah kan hmuh ti cun Isaac tuanbia in kan hmuhmi a si. Cucu Genesis dal 20 le dal 7 kan rel ahcun kan hngalh lai. Kan hngalh ciami zong si ka hun nolh rih lai. Isaac nih cun a minung sinak aa zoh tikah khua zong a hmu ti lo. A rauh hlan ah ka thi chom cang lai ti kha aa theih. Cucaah cun fa pahnih a ngeihmi hna lakah upa deuh Esau kha ramvak sakap si kaw ka fa ka fapa na li le na thal i lak law ram va vai sa ka kah piak law cu sa cu ṭha tein ka chuan piak law ka pe na ka pekmi ka ei dih in ka thluachuah kan pek lai a ti. A thluachuah cotu cu Jakob a si. A tuanbia hi tampi chim kaa timhmi a si lo. A duhmi, a or nih a duhmi tirawl kha Jakob nih a tuah piak i a pek dih tikah or diriam tein thaw tein a pa Isak nih hin Isak nih hin a ei. A ei tikah minung sinak in lungsi diriamhnak a nunnak ah hin a chuak. A ngaingai cun Isak nih Jakob thlua a chuah kha thluachuah ngeitu cu Isak si lo cu. Thluachuah ngeitu cu Pathian lawng si, sertu Pathian si. Sinain thluachuah kha a pek. A pek tikah hin a duhmi thil kha a fapa nih a tuahpiak tikah a tuahmi a ei dih hnu in a nunnak ah lungsi diriamhnak a um. Cu tikah a kaa in a chuakmi bia ṭha vialte hi sertu Pathian nih a fapa nunnak ah dawkaw thlua a chuah i cu thluachuah cu a co cu. Hrinmi fale hna nih kan nu le kan pa sin thluachuah co kan duh si ahcun an nun chung te ah a hlei in an upat deuh tikah an duhmi ti rawl hi theih khawh i zuam hna usih. Cu ti le rawl cu kan ti khawh tawk in pek i zuam hna usih. An ei fatin te, an duhmi ti rawl an ei fatin te cu lungsi diriamhnak an thinlung an nunnak ah hin an co lai i an kaan a chuakmi bia ṭha papaoh hi hrinmi fale te le fale ca thluachuah a si lai ti thluachuah a si ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cun a caancaan cun tangka kawl khomi kan si cun kan nu le kan pa hna hi pocket money ah tiah ṭhen pocket money ṭhenh hna khi a ṭha tuk. Cun an duhmi supsap um ahcun cawkpiak zalhpiak hna usih. An duhmi mehhang tete zong kha cawkpiak zalhpiak hna usih. Mi cheukhat kan nu le kan pa cu kunya a duh ngaimi an um lai. Kuak a duh ngaimi an um lai. Ah, kaa phiat kho ti lo an ti ko lai. An duh tukmi kha makha si ahcun kei cu ka cawkpiak ko hna. An nundamnak, an nunnak cu Pathian kut chungah ummi si. Zeiruangah cun an duhmi te thil te a si. Kei cu ka hei cawkpiak ko hna. Khi bantuk zong khi keimah ka zumh ning ah cun tuahpiak a ṭha ko ka ti. Zei ruangah ti cun kan tuahpiakmi hna cungah an diriamh an lunglawmh ding kha a biapi deuh tiah ka hmuh caah a si. Cun a pathumnak ah cun kan nu le kan pa hi bia ruah hna usih. Atu chan ah nu le pa he ummi cu nu le pa biaruah caan pek bak kan hau. Caan pek in kan nu le kan pa kha bia ruah hna usih. Lamhlat ka dang ah ummi hna cu phone in maw silole muilang a phunphun in kan nu le kan pa hi bia ruah tuan hna tawn hna usih ti hi sawm kan duh hna. A palinak ah cun zeidah si ti cun theih an duhmi kan kiangkap kan sining konglam zong hi chim ve hna usih. Cucu mi cheukhat cu mi cheukhat fale cu ah zeihmanh na tuah khawhmi um lai lo na lungram na lungre lam thei lai tiah chimh kan duh hna lo. Titi kan ti tik hna khin kan sining kan nun kha nulepa nih an i hrawm khawh ti lomi khi rak si. A ngaingai cun harnak timi cu nulepa nih cun fale nakin an rak pah dih cangmi si. Na thinphang hlah. Hi kong ka chim cun ka nu he lungre thei tuk lai, ka pa he lungre thei tuk lai ti nemam hlah. Nun hrawm tu a si. Kan kiangkap i konglam theih a herh ve komi cu theihter ding zong kha hrinmi fale nih hin tuah ve hna usih law ti kha a palinak ah sawm kan duhmi hna a si. A panganak ah cun an sin hna hin it hna usih. Hodah nu le pa nu le hnuk ding lo in a ṭhangmi hodah kan tlawm ngai lai. Tam deuh cu nu le hnuk din bu cun a ṭhangmi kan si. Phundang kan chim si ahcun kan ngakchiat lio ahcun fale nu, nu le he fale caah phetlung an si. Cu bantukin nu le caah fale phetlung an si ve. Kan nu kong kan chimh hna lai maw? Kan nu he ka fale loin Rengkun kan um ahcun ka fale loin it kho lomi si. Oikhat cu ka fapa upa pa hi kum thum hrawng a hung si cang i tuzan cu ka pikhin nangmah sinah kit lai ti. A nu nih lem lengmang i a duh hlei lo ka fapa nih cun a pikhin sin cun a it. I a nu cu aa hngelh rua ka ti a rak hngelh nemmam lo aa hngelh kho lo ma kha. Ka fapa cu zan ṭim ah rak tho i kutka rak on i ka nu a vun ti pakhan ka fa tiah ka nu nih a nu nih cun a hun hlam i mi cu a fa cu kup i kan nu cu a ṭap ko. Ka chim duhmi cu kanmah cio zong hi kan nule nih takhan dawtmi kan si. An upat tikah an sin ihnak nih khin kan ngakchiat lio i an sin kan ih tikah khan kan nu le kan kan nu le he an hna ngam cu an hna ngam tuk. Cu bantukin fale zong kan hna ngam ve. Khakha kan upat tik zongah an sin i kan ihnak nih khin kan ngakchiat lio an hnangamnak te kha an nunnak ah a pek ve hna. Aw ka fa nih a ka bochan hi ta, ka fa nih a ka dawt ko hi ta ti kha an theih. Cucaah cun nu le a ngeimi hna fale nih cun kan nu le sin ih zong hi a ṭha dawkaw a ṭha bak tuah ve hna u sih ti kha kaan sawm duhmi hna a panganak ah sawm kaan duhmi hna a si. A paruknak ah cun kan nu le he ah ka nu na hawte cu ka duh tak ti zong hi a ṭha. Ka nu na rim te a hmui tuk ee, ka duh tuk ee ti zong hi ti hna usih tiah ka kan sawm hna. A pasarihnak ah cun an chuah ni a phak tikah khin happy birthday chuah ni sunglawi ka nu kan dawt tuk ee Pathian in thluachuah in pe seh tiah holh ṭha in birthday wish zong tuah i a si khawh ahcun laksawng chuah ni laksawng te pek zong hi a ṭha. Cu zong cu tuah hna u sih tiah kaan sawm hna. A pariatnak ahcun ka nu kaan dawt tuk tiah chim lengmang zong hi ṭha. Laimi cu kan kong kaw tuk i tampi kan si ko lai cu ka nu kaan dawt tuk tiah keimah nakin a cunglei upa deuh pawl hi ti in fial hna ning law nan ti ngam bak lai lo ka zumh tam deuh nih cun nan i harh ko lai. Natin kan rak ti ding si ma khi. Ka nu kaan dawt tuk ti hi kan hmur te hrim zong in hin chim khawh ti khawh i zuam ve hna usih law ti kha a paretnak a sawm kaan duhmi hna a si. A pakuanak ah cun ka nu naa dawh bik ko ee ti zong hi a ṭha cu. Ka nu naa dawh bik ko, naa dawh bak si tiah fak zong khi a ṭha. Cu zong cu thiam hna usih ti hna usih tiah kaan sawm hna. A pahranak ah cun ka nu na fim tuk, nangmah na fim bik ko ee ti zong hi a ṭha. Zeitik hmanh ah hringtu na nu kha midang he va tahchunh lai ci. Na nu cu hohmanh nih an tluk lai lo. Cucaah cun a si khawh ahcun ka nu na fim bik ko ti kha kan ti ah hin a ṭha. Cu nih cun an nunnak a lungsi diriamnak a chuahter. Cun ka nu nangmah hi miṭha bik bak na si ko ti zong hi a ṭha. Zeiruangah cu vialte ti ding cun kaan sawm hna ti ahcun kan ti khawh ahcun kan nu le he an thinlung cun lawmhnak lungsi diriamhnak bak um ko lai. Cuti lungsi diriamhnak lawmhnak a um ahcun cu nun in a chuakmi an kaa chuakmi paoh hi an fale kan nun ah dawkaw Bawipa nih thluachuah ah a canter lai cu ti kha hun chim ka duhmi si. I ka phungchim bawmtu ah hin Pastor Thawng Lian Uk nih hla a kan phanpiak i Pathian thluachuahmi nu timi hla kan phanpiak i cute cun ka thawngṭha chim hi bawmtu ah hlasak ka hun duh ta i cu hla satu dingah cun hlasak a ka bawmtu dingah ka chungkhar pawl pulpit cung in nan rak kainak lai kan sawm hna. Vawlei cungah hin a sunglawi bikmi nu le hna, nan dihlak cungah zingnu thluachuah tlung chin seh. Chungkhar ah dawtnak a thlum altertu bik nan si. Chungkhar sang le veng khuazung ceutertu nan si. Nu vialte nan cungah lawmhnak tlung seh, lawmhnak tlung seh, teinak tlung seh. Nan cungah a dong lomi zingnu i a thluachuahnak cu a zungzal in tlung camcin ko seh. Bawipa thluachuahmi hringtu kan nu le dihlak in Bawipa nih in dong tlai zungzal hram ko hna seh. Ṭhangthar fale ca zohchun tlak si zungzal ko u. Ram le miphun ca bochan tlakmi si zuam u. Nu vialte nan cungah hnangamnak tlung seh, lamnak tlung seh, daihnak tlung seh. Nan cungah a dong lomi zingnu i a thluachuahnak cu a zungzal in tlung camcin ko seh. Sung bikmi sungho, nu le dawtnak a sunglawi tuk. Leicung i ummi zeithil hmanh nih a tluk lo. cu sam zungzal u. Nu vialte nan cungah hnangamnak tlung seh, lawmhnak tlung seh, daihnak tlung seh. Nan cungah aa dong lomi zingnu i a thluachuahnak cu a zungzal in tlung camcin ko seh. Nu vialte nan cungah hnangamnak tlung seh, lawmhnak tlung seh, daihnak tlung seh. Nan cungah aa dong lomi zingnu i a thluachuahnak cu a zungzal in tlung camcin ko seh. Ziah nu le upat pek hi a herh. Nu le upat ṭihzah cu Baibal cawnpiakmi a si. Nu le upat pek cu thluachuah hmuhnak a si. Nu le upat a pemi hna nih nu le upat a thiammi fale hrin a si. Nu le upat a thiammi a thiam i nu le upat a hmangmi nun ah chungkhar caah siseh, sang le veng caah siseh, khua le ram ca le miphun ca tiangah siseh, bochan tlak le rinhchan tlak minung an chuak. Nu le upat ṭihzahmi nun ah Bawipa nih fanu le fapa ṭha a chuahter. Nu le upat pek cu Khrihfami nih kan tuah ding a si. Kan khuaruahnak ah nitinte zatlang kan nunnak ah siseh, kan nunnak he aa ṭhen kho lomi a si awk a si. Cucaah cun nu le hrinmi fale hna nih hringtu nule hi upat ṭihzah hna u sih. Nu le upat cu Khrihfa nunphung a si. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Nihin ni ah Bawipa tlang thiang cung in thluachuah halpiakmi hna hringtu kan nu le nan zapi te cungah siseh, HBC Khrihfabu chungin hringtu nu vialte nan zapi cung le ni thaizing caan ah Bawipa tlang thiang ah ra in Bawipa bia in hmunkhat te ah thazaang a la ṭimi hna pumpak pakhat cio kan zapi cungah a dong kho lomi kan Pa Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel ngaihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai hawikomhnak cu atu in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.